Merhabalar sevgili Güler Duman hocam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Sevgili Güler hocam, bundan 2-3 gün önce beni aramıştınız. Almanya'da bulunan yeğeninize elektro bağlama lazım olduğunu söylediniz. Başım üstüne. Eyvallah. Hocam ben bir tane beğendim. Şu an tonlarını beraber bir dinleyelim. Buradan Almanya'da bulunan ailenize ve yeğeninize de selamlar olsun. Hayırlı uğurlu olsun Güler hocam. Thank you.